nugwi mankha na twrwk twrwk khe chini Astobal nokhlao kuthumlai tongmani. Tabuk jora wngya sinino chini police prosason rok kwbangma tiyar wnglaijak, jate o chini program rogo mungsa kuno problem phaiya na twi khaiwi. Tabuk norok nugwi mankha na oro o kwbangma volunteers eba khe ba lukurokno chubanani bagwi tabuk sak jora sok phaijak, twrwk twrwk chengwi no tongkha. Aboni bagwi nai tongnai lukurokno bo koio, norok kwchang kwchang kheno phailai di lama rogo. Police prosason rokni bagwi jotono tiyar wnglaijak no tongo, kuno wana thai kwrwi. Oro sajak tongmani chwng norokno 8, 9 o waisa rwui nai. Chwng jani jani samungo je tongthok tongmani, phiya ba mai chini kisa miscommunication wngma bagwi mai thokni manliya. Tamoni bagwi kisa kosto khlainai jani. Twrwk twrwk phai tongmani norok nugwi mankha na, nwngnani nwngjaknai twi. Nwngjaknai twi jorani jotono bebosta khlaijak, koita rogo chengnai. Chwng saui mankha oro o 11ta rokni simi chengjaknai hinwi. Norok nai naidi chini police prosason ni bagwi bo yango kwbangma borok tabuk jorao borokno salai tongo je boma hai boma hai rule khaina nangnai, sabo boma hai khe boma hai conduct khainai, aboni bagwi borokno discipline khaino tabuk chaplai tongmani chwng nugo. Ang borokni gana o thangwi phunuknai. Omono kwbangma bisini yagulo kaisa, tamo hwnai, chini Tiprasa rok kaisa jaga o khe kuthum lai manmani, tamoni bagwi hwnkha khe chwng sai mano, thangnai kwbangma bisi swkango no Astobal rogo kuthumnani sep rwjak yang tongmani. Phiya chwng sai mankha, tinini hai jorao chini bubagrani twidulmungni bisingtwi khe tini tei waisa haino hai chini Astobalni nokhlao chini Tiprasa rok thansa khe kuthum lainani o jorano rwjakmani bagwi. Aboni bagwi norok wana thaikwrwi nai naidi yango, chini police prosason rok jotono tiyar wnglaijak, save khainani bagwi eba kheba kaham khe program no naithok rwnani bagwi. Yango jotono sabo bo jagao tamo barjaknani omorok jotono borokni thani o baglai tongmani bo chwng nugwi mano. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno koio, norok wana thai kwrwi, tamoni bagwi wngkha khe omo hai kheno saktharmung chwng nugwi mankha tabuk jora tabuk sak. Baksa borok hwnwi mano tini aro thangwi kwbangma gondogol wngnai hai wngnai rok hwnwi. Hai phano amorok ereng ereng kok tabuk phano omtwi rokno salaiwi disturb khainai jat kwbangma tongwi mano, aboni bagwino koio omo hai rokno kok erlaiyawi oro jotoni bagwino subida osubida ni bagwino khlaijak norokno phunukgano nai naidi. Belai naithok kisa Rajakhor Aguli o chini bubagrani mwkhang tei bubagrani je thansani flag eba kheba bana Rajakhor Aguli kupulung abo bai belai mwchang sajak. Aboni bagwino Tiprasa rok tabuk belai kheno bwkha srangjak, tamoni bagwi wngkha khe Rajakhor Aguli o bo belai kheno mothani eba kheba thansani bana kupulung wngwi tongo hwnwi kwbangma lukurokni thani o tongthok laimani bo chwng nai mano. Hinkhe tamo tamo manthok phaidi chwng nailaino chini oro bo. Hinkhe chwng kok salaino chini bukhuk khoroksa bai boma hai boma hai preparation nalaikha. Yang se bacha sidi. Bahai ma tong, bahai ma tong tini omo hai khe Rajakhor Aguli gwnangwi Tipra Mothani eba kheba thansani bana kupulung nugwi agio je oboni se swkang kuthumwi thangma bai tinini je nini uansukmung boma hai rok ma tong? Hambai takhuk tei bukhuk songno. Ang tini oro Astabol, tini oro je jono sobangna naima jaga sok phaijak. Ani bumung Mala Debbarma. Belai belai khe kha tongthogo. Tamni hinba chwng aswk bosor bisi kolokma chwng nugwi phaikha je chini regional party wngwi, Congress hindi, CPM hindi, kwbangma bodol chwng nukha. Hai phano regional party wngwi je chini bubagrani twiphang bai je tini jonosabha wngna naimani Tipra Mothani wngwi belai khe kha tongthogo, tai hohom dohom. Miya bo ang phainai, yango kinarogo bachainai, naiyogwi thangjak, hwnkhe tini bo birat khainai chini kwbangma borok phainani chwng sahorjak, chini kwbangma borok phainani chwng asajak, belai no chini jonosabha Tipra Mothani wngwi chwng khlaina naimani. No kha tongthogo tai chini khajani takhuk tai bukhuk rokno jotono phai oro manjak phainani ang asa khaio. Bahai rok ma tong, bwswk rok borok kuthum thothok ma tong? Abo to norok no nuknai, norok media takhuk song norok nuknai tini bwswk jora tikhe chini oro jonosabha o chwng bwswk jora tikhe kuthum riman, norok simiya media takhuk song simiya jora gana guni tongnai sehar basi rok borok bo nuknai, belai khe hambai. Hambai. Norok khnai mankhna, obo hai kheno jotono khao tongthok laijak. Aboni logi logi norok nugwi mankhna o bisingo chini Tiprasani chamung rok bo jotono tiyar khlaijak. Norok nugwi mankhna oro bo naidi. Norok phaikha hinkhe phungni mai masa buya phano o bisingo no norok manthoknai chini Tiprasani chamung oro bo no jotono tongbaio. Aboni bagwi norok phataro ongkhorwi thangwi kebono kirinani nangya, kebono lachinani nangya. Oro bono joto manthogo, kuai chanai rok bo kuai ni bagwi jotono o jaga o tei chwng nugwi mankha o jaga o lebu sorbot, lebu sorbot rok bo jotono tiyar khaijak. Aboni bagwi no tabuk phai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno ang koio, norok phaikha hinkhe Astobol bisingo no jotono aboni bagwi norok wana thai kwrwi. Hinkhe phataro, phatarni mangpili no bo chwng kisa nai nailaiyano. Chini Astobolni phatarni mangpili no. Nugwi mankha norok obo hai kheno phatarni mangpili rok twrwk twrwk tabuk office time wngna nai tongmani bagwi tabuk gari rok bo norok nugwi mankha yang naidi bus gari, I support Greater Tipraland hinwi rok phai tongmani rok bo norok nugwi mankha. Omo hai kheno twrwk twrwk phai rwgwi tongo, aboni bagwi no tabuk bo ongkhor ya kho, eba khe ba mangpili nai phano phainai hinwi uansugwi tongnai rokno koio. Norok o mangpili rokno nai no phai manai, tai norok bujiwi mankha na hai ma tongo. Namo simiya norok naidi oro bo chajaknai singra rok bo kotor kotor manthoknai. Aboni bagwi no wana thai kwrwi chana nwngnani bagwi jotono tiyar wnglaijak. Tini oro o rwchap kwrwng rok bo phai tongo hinwi chwng khwnao. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno koio. Chini dophani kokni dadak sidak mangpili ni bisingtwi. Oro o chini Tiprasa rwchap kwrwng rok phainai. Aboni bisingtwi kheno chini Rajakhor Oguli o mwchang rwui chini hano eba kheba chini thai no twiwi kwbangma kok salai thani o, kok chaplai thani o mwchang rwnani bagwi chini rwchap kwrwng rok bo phai tongo. Doti doti no ongkhornani bagwi kwbangma borok rok koi tongo, tamoni bagwi hwnkha khe kwbangma borok no phaina nai tongmani, aboni bagwi kwbangma traffic jam rok wngwi mano, aboni bagwi doti doti kheno ongkhorlainani bagwi koijago. Ang stage saka o kasawi kisisa norokno phunuknani thangnai. Norok nugwi mankha na tabuk ang stage sakao kasajak. Stage sakao tongwi tini oro o chini Tiprasa rokni mwkhang mang kupulung wngthothok. Tamoni bagwi hwnkhe jotono bisi kolokmani yagulo chini Rajakhor Aguli o kuthum lainani sep eba kheba jora chini bubagrani bisingtwi khlai khlaijakmani bagwi lukurok jotono sak thalaijak oro phainani hinwi. এই, এই, উপরে আছে দুইটা। Hwnkhe chwng kok sanani thangnai khoroksa chini leader bai chwng kisa kok salaiano. Bo tamo kokrok kwcharnai, tabuk bo je phaiya khorokno tamo kok kwcharna muchung eba khe bo jorani simi chengjaknai, norok sini khna chini dophani bagwi samung tangnai. Sagradi sir, bahai ma tong tinini o kuthum laimungo nini bwkha bomo hai todo tongthokna, bomo hai sabono tamo kok kwcharna muchung? Belai no hambai. Tini chini oro itihasik ekta gathering, Tripura rajyoni je gathering cholikha, abono chwng swbai rwnai bong record no. Chwng tamung khobor mano, Sabrum hoite nini Churaibari hoite Koromsora, Monu, nini yango Takarjola, Killa, aini hoite gari move wngna arambo khai tongo tabuk. Kisu songkhok miya phaijak Kanchanpurni, borok tabuk aroni nongkhorwi tongo. Chwng asa khaio, chini je ground, puro 25,000 bini capacity, 25,000 khe borok pungwi thango. Nini siri tiri saka achukmani kwtwi. Abo bebak full wngwi phataro sudu borok tongnai. Hingkhe chini phainai rok, takhuk rokno Tipra Mothani phano wngthung, alkani phano, alka party phano khai tongthung, borokno chwng agibo request khaijak norok phaibaidi. Omo wngkha chini last fight, one last fight no. 2023, omono ekta historical wngnai, Tiprasa rok saichung nijini yakung bachaui protidwandita khainai. Wngya khe ba agi naile Congress, BJP, borok bai bebak alliance khlaiwi bachalai bo. Taklai omo alka wng thanai, chwng saichung bachayani bagwino chwng tak poito chwng satok pijak khlai tongo. Chwng aboino nijini yakungo bachaui nijino naikol phangnai, chwngno rajyono chaloknai, ebong kendro sorkarno chwng sanai, chini je Greater Tipraland immediately chwngno rwna wngthung. Karon oro chwng nugwi tongo, pura business wanjwrwng yago. Agartala hai sohoro 17,000 auto cholio. Tin sotoro bwswk wngwi tongkha. Tinjon khe romkha hwnkhe se. 60-70,000 borokni boni kormosongsthan wng tongo, bebsa tongo, wholesaler tongo, retailer tongo. Nini joto business bong yakung thamkhe sara Tripura ni. Aboni bagwi takhukrok norok sichabai sidi, norok tai nok khungsani bagwi rega ma tangna bagwi abo chinta ta khaidi, tai bisi kwrwi khe matro 11 mas, wng 11 maso chwng thansa khlaiwi ani dophano phiyokna bagwi, ani dophani generation no chwng borokno phiyokna bagwi, bongni bobisotni bagwi, aboni bagwi se chwng kwrwng samung lainai. Bubagra bo nije nongkhorwi phaikha nok hoite. Bini Rajmohol nokni nongkhorwi phaikha. Bo nailiya ani tongthok chathok ang Rajmohol tongmani, jatino bahai khe phiyoknani abo ekta swmai tangwi nongkhorwi phaijak. Chwng bahaino jotono tabuk, bishes khlai sikla somaj, bwrwirok bodol, nini Tipra Motharok, bibhinno party yakarwi chwng kwrwngsa o phaibaikha. Je tabuk tongnairok, tabukbo phaiya tongnairok borokno ang koio, norok phaibai sidi takhukrok, norok phiyokjakna muchung khe phaibai sidi. Phiyokjakna muchung khe norok nokni nongkhorwi phai sidi. Phiyokjakna muchung khe norok alka party hinyaui norok bebak kwrwngsa jaga phaibai sidi. Ang asa khaio tinini itihasik jonosabha o norok jotono hohom dohom khe phailiyano, kaham khe gari chalnai rokbo chalogwi phaidi, jate kunu violence wngya twi santipurno babe chwng kunu misil khaigala Agartala, norok phaikha hwnkhe direct o field o happai baidi. Ang asa khai norok kaham kwrwng khe sokpai baino, am pore misil oroni misil pai hwnkhe norok kaham khe thangano. Koita rokni simi chengjakno? Chwng oro thik chini time 11ta o chini start wng thanai. 11ta somoi start wng thanai. Chwng bisiya 3ta ni bisingo paiwi janja nogo rohornani bagwi sal tongthini jate nogo thang mana tei chwng abo bebosta khai tongo. Tai kubun regional party rok phainani bagwi kok rok da tong? Regional party phainani bagwi to kok kwrwi, kisu songkhok leader sombhabyo borok kok rwjak, oro phai bwtwi borok Tipra Mothano join khlai mano. Abo chwng tabuk sai maya kok khorok bwswk phaino, phiya ba borok chwng bai jogajog khai tongo. Hambai, hambai. Hambai. Norok khwnai mankha na, abo hai kheno chini ha dophani bagwi samung khlai tongnai chini takhuk okrani bisingtwi khlaiwi bo kwbangma kok kwcharmarok norok khwnai mankha na. Abo hai kheno twrwk twrwk chini police prosason tei oroni samung tang tongnai joto leader rok twrwk twrwk oro phai tongmani chwng mangpili nugwi mankha. Tai chwng khnakha oro o capacity prai 25,000 borok achuknani jaga thai tongo hwnwi. Hinkhe kwbangma bororokni uansukmung hwnkhe oro pungwi se bara wngano hwnwi. Aboni bagwino nailainai tini last fight eba khe ba thansani je mari bwswk jora tei borok hamjagwi kuthum laino eba khe ba bwswk jora tei khorang chini bubagra samani Delhi o sogwinani a kokthai bwswk jora tei kubui wngno tinini o kuthum laimungo no chwng nugwi mannai. Aboni bagwi no norok choyaui nai tongdi, twrwk twrwk chwng teibo nong bwskango phunuknani thangnai dophani kok.